সো হ্যালো বন্ধুরা, আজকের ভিডিওটা হচ্ছে অনেক অসাধারণ। সো আজকের ভিডিওটা হচ্ছে ব্লগ ভিডিও। সো আজকে আমরা যাচ্ছি নিরলা পানপুঞ্জিতে। সো ওইখানে কি কি আছে সব কিছু দেখানো হবে এই ভিডিওতে। The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And তো সব থেকে বড় কথা হচ্ছে এটা। সো আমরা আলুবাড়ি থেকে নিরলা পানপুঞ্জি একদম হেঁটে হেঁটে যাব এই খালি পায়ে রাস্তা দিয়ে। turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. সো আমাদের সাথে একজন ইউটিউবার আছে, শুভ 9x, সবাই ওর চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করে দিন। Finding life along the way, melody. এই রোদের মাঝখানে হাঁটতে হাঁটতে সবার অনেক পানির পিপাসা লাগছে, তো সবাইকে নিয়ে এখানে পানি গাইতে আসছি। Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. সো এতক্ষণ জায়গা হাঁটতে হাঁটতে আমরা পুঞ্জির কাছাকাছি চলে আসলাম, আর কিছুক্ষণ পথ বাকি আছে। সো দেখানো হবে আপনাদেরকে। I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. I draw the blinds. They don't need to see me cry, 'cause even if they understand, they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm faking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So take aim and fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. The blood moon is on the rise, a fire burning in my eyes. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. আসল কথা হচ্ছে এখানে জঙ্গলের পরিবেশটা অনেক সুন্দর, সো বিউটিফুল একটা জায়গা। Lo siento mucho. সো এখন আমরা চলে আসছি পুঞ্জির ভিতরে। সো অনেক সুন্দর সুন্দর জায়গা আছে আর ভিতরে, সো আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করবো আমরা। Y me cansé de luchar y de guerrear en vano, de estar en la línea de fuego y de meter la mano. Acepto mis errores, también soy
হয়েছে খ্রিস্টান মানুষের ধর্মঘর। De mi propio camino seguir lejos de ti. So take aim and fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. The good morning sun's arise, the fire burning in my eyes. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. সো এখানে এসে দেখতেছি একটা দোকান। সো সবারই পানির পিপাসা লাগছে, এখানে পানি টানি খেয়ে নিলাম সবাই। You were the shadow to my light. Feet us. Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? এই জঙ্গলের মাঝখানে মানুষজন বাস করে। সো ওদের পরিবেশটা অনেকই সুন্দর। সো অনেক ভালো লাগছে। সো নেক্সট টাইম এখানে প্ল্যান আছে, আমরা আবার ব্লগ করতে যাবো। Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive. Eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright but faded lights, you set the heart on fire. Where are you now? Where are you Where are you now? তো এখানে দেখা যাইতেছে পান গাছ। সো অনেক অনেক পান আছে, এখান থেকে পান যায়, মনে করেন বিভিন্ন শহরে যায় পান। Under the sea, where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. সো এখানে একটা স্কুল আছে, প্রাইমারি স্কুল নিরলা পানপুঞ্জির। So lost. I'm faded. Baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't stand it. Baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't stand it. Baby, I don't understand. मेरी माँ मेरे को एक दिन देख के क्यों रो पड़ी, मुझे तेरे हाल देख तेरे गंदे बाल देख और अंदर जा रहे काले देख और काले हो रहे होठ देख क्यों तू ऐसा हो रहा देख टैटू सारे हाथ पे चल दे अपने जात में रिश्तेदारों के बाद में फिर मेरे को साथ में आने वाला ऊपर मेरे साथ में मेरे अमल मेरे साथ में मेरे जात में वो सब नहीं चलता जो हिप हॉप में चलता फिर बन में करता अगर लोग की
সো এখানে আসার পর অনেক খিদা লাগছে, তো সবাই মিলে একটু হালকা নাস্তা আনছিলাম। সো ওটা শেষ করবো এখন। मैं फील कर सकता गरीब नहीं ले सकता टिकट मेरे शो का इसलिए टिकट पे कुछ शौक का रोज रखूं रोजा एक साल तक सोचा खुद को भरोसा भरोसा days you're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't stand it. fuck you man go on I don't understand. मैंने सुबह उठ के सन देखा मैंने सुबह उठ के गन देखा मन देखा 18 में जेल देखा स्कूल टाइम সো এখানে পান আনছে, সো ওরা পান এখন প্যাকেট করব, প্যাকেট করে चिल में लिखा पब्लिक बोली का दिखा चल के दिखा फोटो ले आज फिर 4 साल बाद सबको दिखा लेकिन भगते तुम सबसे मेरे को लगा सच এখানে আসার পর দেখতেছি একটা অনেক বড় টিলা, সো টিলার নিচে কিছু ঘর বাড়ি আছে আর এখান থেকে সব কিছু দেখা যাইতেছে। करेगा तो आज के बाद से माँ बाप को मान दिया गुनाज की बात से भूल कैसा सकता तुम आके हाथ से Days you're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't stand it. Baby, I don't understand this. Girl, you're making it hard. এইখানে আসার পর দেখতেছি একটা গর্ত, সো গর্তর মাঝে অনেক সুন্দর পানি বাইর হইতাছে, তো অনেক পানির পিপাসা লাগছে, সো সবাই মিলে একটু পানি খাইলাম। ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਸੁਰਮਾ ਕਾਲਾ ਬੁੱਲਾਂ ਤੇ ਲਾਰੇ ਨੀ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮੁਸਕਾਰਾ ਝੂਠਾ ਜੋ ਪਰਦੇ ਪਾਵੇ ਨੀ ਕਿੰਨੇ ਆ ਪਿੱਛੇ ਲਾਏ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਚਾਰੇ ਨੀ ਗਿਣ ਗਿਣ ਕੇ ਦਿਲ ਤੋੜਦੀ ਜੋ ਟੁੱਟਦੇ ਤਾਰੇ ਨੀ ਰਿਹਾਨੀ ਹੋਣੇ ਐਤਵਾਰ ਸੋਹਣੀਏ ਰਿਹਾਨੀ ਹੋਣੇ ਐਤਵਾਰ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਪਿਆਰ ਸੋਹਣੀਏ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਪਿਆਰ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਪਿਆਰ ਸੋਹਣੀਏ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਪਿਆਰ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦੇ ਜਾਲ ਤੇਰੇ ਨੀ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਹਿਰ ਕੁੜੇ ਨੈਣ ਬੇਕਾਬੂ ਤੇਰੇ ਬਣਦੇ ਆ ਜ਼ਹਿਰ ਕੁੜੇ ਬਸ ਇੱਕੋ ਮੰਗੀ ਰੱਬ ਤੋਂ ਮੰਗੀ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਕੁੜੇ ਸਾਡਾ ਕਸੂਰ ਸਿਕਾਦਾ ਕੱਢਿਆ ਜੋ ਵੈਰ ਕੁੜੇ ਮਾੜੀ ਤੂੰ ਕੀਤੀ ਬੇਹਿਸਾਬ ਸੋਹਣੀਏ ਮਾੜੀ ਤੂੰ ਕੀਤੀ ਬੇਹਿਸਾਬ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਪਿਆਰ ਸੋਹਣੀਏ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਪਿਆਰ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਪਿਆਰ ਸੋਹਣੀਏ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਪਿਆਰ ਉਹ ਰੰਗ ਤੇਰਾ ਚਾਨਣ ਵਰਗਾ ਦਿਲ ਕਾਲੀ ਰਾਤ ਕੁੜੇ ਠੋਡੀ ਤੇ ਕਾਲਾ ਤਿਲ ਜੋ ਪਾਉਂਦਾ ਸੀ ਬਾਤ ਕੁੜੇ ਕੱਖਾਂ ਦਾ ਕਰਤਾ ਨੀ ਤੂੰ ਮੰਗਦਾ ਸੀ ਸਾਥ ਕੁੜੇ ਆ ਲੈ ਚੱਕ ਲਿਖਣ ਲਾਤਾ ਤੇਰੀ ਕਰਮਾਤ ਕੁੜੇ ਟੁੱਟੀ ਐ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਕਾਰ ਸੋਹਣੀਏ